de soortu chemotherapie. Je kiest a chemobehandeling zijn fitju spesrutu situatie. Dis de afhankelijk voor. A soortu futakrusiki na bobi sanyu abi. A ebi fu atakrusiki na bobi sanyu abi. O men yari yu abi, yu conditie, o men je wegi. Differenti chemodreside sa den kangi na indifferenti combinatie. Alle dresi hebben een eigen bijwerking. Actie u datra e verpleegkundige fu verteru fu san ede je kies a chemokuur disi. En fu san ede den verwakti dat asa wroko fu mek u kom betre. Verteru datra e fu verpleegkundige boen soortu dresi je gebruik no. Kan de dresi fu ziekelijke diabetes e fu reuma. Bika de mus ori rekening nanga den dresi san yu abik ba. Jo kiest een behandeling na ini atoso na ina polykliniek na tapu a afdeling oncologie. Baka alla chemokuur, je go na osobaka. Moro lesi, je kiest een chemische stoffen via wa infuus na in yu anu. Asa tek wan nanga afu, te tu nanga afjuru fo sa kuur klari. Moro lesi, tu efu 3 differenti dresi de na in wan kuur. Van tu plastic saka nanga chemovloeistof e anga na wan soortu kapstok, a infuuskapstok, dis na i kuur. A atoso abi spesrutu camera fu gisma chemotherapie. Den camera abi sturu pe kans don boen. Ef bangi pe kan don na tapu. Te de giyu a infuus, you kan arki poku nanga wan koptelefoon, you kan lezen wan boeku of you kan luku tv. Ef you tja wan vriendin of you masra, untu kan kira te makandra. Baka a kuur, a kan dat you ne vier boen. Dat meka de boen, e van smakon tikju. You kan go nanga wan taxi na you oso ook toe. Maar zorgu dat you sabi if you ziekenkostenverzekering san giyu amondisi baka. Samuzup safosi. Fosa behandeling e begin, je kiest van gesprek naar een spesrutu verpleegkundige. Dis na wan belangrijk, wan diepi gesprek. Dus actie van pisting fosi aba gesprek, e van officieel tolku kan kojepju. A verpleegkundige disi, o regel den afspraak giyu. Asa giyu wan schema nanga den day, san yo abi afspraak fu yu chemokuur en fu prikbroedu. Jo prikbroedu van day fu jo abi van trakkuur. A broedu onderzoek, o sorry, if yu gezontu cel herstel den schreefboen, fu manteki van jong kuur. Fu a onderzoek disi, jo abif go alla lesi na atoso. Do actie yu voorsani, lek fa yu conditie de, en fa je nyang nanga dringi den de disi. Yu schreefo abi voorsani actie toe. San leki, fa a behandeling o waka, soortu bijwerking dat na veersani mi kan verwakti, fa mi kan go om nanga den bijwerking, sa mi kan do if mi abi bijwerking, o temi mus bel atoso,